Nan dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan i tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 Chiapa nikhat zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Thantlang khuapi ah sac ralhrang nih bomb a thlak caah inn pahnih a kaang. Sagaing peng Sarang palik sakhan cu drone in bomb 14 an thlak hnawh. Titla a hawile pahnih chanh a timh hnanak in nunnak a liammi pa ruak kawl lio a si. Minya khua cu sac ralhrang nih nihnih chung cunglei in a kah caah mipi thimi le hliamtuar an um. Kachin ah PDF minbun in firnak a tuahtu pawl cu tlaih in dantatnak kan in tuah hna lai timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Thantlang khuapi ah sac ralhrang nih bomb a thlak caah inn pahnih a kaang. Chin ramkulh Thantlang khuapi cu a luancia June ni 28 chun ah sac ralhrang nih jet vanlawng in bomb a thlak tiah theih a si. Chun suimilam 12 hrawng ah sac ralhrang nih jet vanlawng pakhat in voihnih tiang a rak kah. A voikhatnak ah bomb pakhat a thlak i a voihnihnak ah bomb voihnih a rak thlak ṭhan pinah meithal zong in an kah chih tiah Thantlang lei ralhmai ah a kalmi Chin ralkap CNA pakhat nih a chim. Sac ralhrang nih atu bantukin cunglei kahdohnak a tuahmi ruangah Thantlang khuapi sii-inn pawng um mipi inn pahnih a kaang i ralram um mipi ralkap hna chungin hliamhma tuarmi an um lo tiah a chim chih. Sagaing peng Sarang palik sakhan cu drone in bomb voi 14 an thlak hnawh. Sagaing ramṭhen Sagaing peng Sarang palik sakhan cu June ni 30 nihin zing ah drone in bomb voi 14 an thlak hnawh tiah Minmu Defense Force MMDF sinin theih a si. Sac ralhrang pawl, palik pawl le Pyusawṭhi pawl an umnak Sarang palik sakhan cu drone in bomb an thlak hnawh caah ralhrang thimi le hliampumi an um kho. Sac ralhrang lei nih hriamngan le hriamme hna he an kahvah hna tiah Minmu Defense Force MMDF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Kahdohnak ah mipi ralkap lei in hliamtuarmi um loin hnulei an tolh kho ṭhan tiah theih a si. Kahdohnak cu GTR MMU, Minmu Defense Force MMDF, Sarang Thunder, Chauhse Red Dragon, Zero Piohcia Phu, Shwebo Battalion paruk le Minchiam pengkomh Battalion paruk hna fonh in kan si tiah theihternak an chuah chih. Kawkre khuapi um sac ralhrang Khalaya 97 Battalion cu ṭangṭi phu fonh nih 60 mm in an kah hna. Karen ramkulh Kawkre khuapi ah umhmun a khuarmi sac ralhrang Khalaya 97 Battalion cu Karen National Liberation Army KNLA le ṭangṭi phu fonh hna nih 60 mm in an va kah hna tiah theih a si. Mipi hna umnak sang le khuate cheukhat hna cu nifate in hriamngan he a kaptu sac ralhrang Khalaya 97 Battalion hna cu Major Puaidaw hruainak in White Tiger Column Takhue, Southern Eagle PDF, White Tiger Takhue 4, Takhue panga, Justice Soldier PDF hna fonh in an kah hna hi a si tiah White Tiger hriamtlai phu nih June ni 30 ah thawngthanhnak an tuah. Cu kahdohnak ah sac ralhrang lei in a thimi le hliam a pumi an um tiah thawngthanhnak an tuahmi ah an langhter chih. Mah ralhrang pawl nih a luancia June ni 22 lio ah duhpaoh in an kahmi hriamngan ruangah mipi hna an umnak hmun Kawkreih peng Cangshiakung khua inn hna zong an rawk tiah theih a si. Sac ralhrang nih nawlngeihnak a lakka in Kawkreih thlanglei hmun tampi ah nifate nawn in kahdohnak a um tiah theihchih a si. Kachin ah PDF minbun in firnak a tuahtu pawl cu tlaih in dantatnak kan in tuah hna lai. Kachin ramkulh Mungin peng ah PDF minbun in mifir damiah ṭeihtu pawl cu kan in tlaih hna lai i dantatnak kan in tuah hna lai tiah PDF nih June ni 30 nihin ah cathanh an chuah. Mungyin peng chung le kan hmunram chungah mihrokhrawl pawl nih PDF minhmang in mipi le mipi ralkap hna karlak ah i hmuhthiam lonak a umnak ding caah thinchih tein firnak, damiah tlaihnak, mi thil chuh rian ngeitu hna le thilphur motor pawl tangka kholhnak pawl an tuah tiah theih a si. Mungyin PDF hi dothlennak caan a hramthawk in nihin tiang mipi hna bawmchanhnak, zawnruahnak le dawtnak thawngin kan dir kho i firnak, damiah ṭaihnak, mi thil chuh le mipi thinphannak pawl zong voikhat hmanh kan tuah bal lo i atu hnu zongah kan tuah lai lo tiah cathanh an chuah. Cucaah mipi hnahnawhnak a petu mihrokhrawl pawl cu hlathlainak tuah in kan tlaih hna lai i dantatnak zong kan tuah hna lai caah mipi nih dirpi in thawng na kan peknak lai tiah cathanh an chuahmi ah an langhter chih. June ni 29 ah Mungyin khuapi Nagamyauk sang ah ummi suidawr pakhat cu pa paruk nih cycle pathum le meithal he an luhhnawh i sing thongkhat man sui an firpiak hna. Cu pinah Mungyin peng Bawrikong khua in pakhat zong June ni 27 ah damiah an ṭaih hna tiah theih a si. Walat khuapi meithat zung cu sac ralhrang nih cunglei in bomb an thlak sual. Lockdown an chiah hna. Sagaing ramṭhen Walat khuapi um meithat zung cu sac ralhrang nih pahsual in bomb an thlak caah meithat zung chung ummi hna hliam a pumi an um tiah tualchungmi pakhat nih a chim. Sac ralhrang nih Walat khuapi pawng um Khoro khua, Lengpin khua le Majitong khua hna cu jet vanlawng in an kah hna nak ah palh sual in meithat zung cu bomb an thlak sual hi a si. Hliam a pumi zeizat an si cu kan thei lo nain meithat zung in ṭah thawng le au thawng pawl theih a si tiah a chim chih. Atu bantuk in sac ralhrang nih vanlawng in an kah sual hnu ah Walat khuapi cu lockdown a chiah hna tiah tualchung mi hna nih an chim. Mipi hna cu anmah le an inn cio ah an umter hna i leng a chuakmi paoh cu kan in kah hna lai tiin sac ralhrang nih khuapi chung i i chok in ralring an pek hna tiah Burma VJ nih a ṭial. Miya khua cu sac ralhrang nih nihnih chung cunglei in a kah caah mipi thi le hliamtuar an um. Sagaing ramṭhen Phaungping khuapi pawng um Miya khua cu sac ralhrang nih nihnih chung pehtlaih in raltuknak vanlawng in bomb an thlak hnawh caah mipi nunnak liammi le hliam a tuarmi hna an um tiah tualchung mipi hna nih an chim. June ni 27 ni nihin tiang Phaungping khuapi pawngkam hna cu sac ralhrang le mipi ralkap hna karlak ah kahdohnak a chuak. Nithum chung kahdohnak ah sac ralhrang thimi an tam caah jet vanlawng hna hmang in June ni 28 le June ni 29 ni nihnih chung pehtlaih in bomb a thlak hi a si tiah kan theih. Sac ralhrang nih June ni 28 ah bomb a thlak pinah June ni 29 zan suimilam 9:45 tluk ah bomb pathum a thlak ṭhan i mipi nunnak liammi le hliamhma tuarmi an um nain zeizat an si tu cu kan thei fiang lo tiah tualchung mi pakhat nih khatit ah a chim. Tualchung mipi ralkap thawngzamnak cheukhat hna nih Nithum chung pehtlaih in kahdohnak fak ngai a chuah caah sac ralhrang nih jet vanlawng in bomb a thlak pinah tanglei in ralhrang thazaang zong tam ngai a chap chih hna tiah an langhter. MNDAA le sac ralhrang kal kahdohnak ah ralhrang thimi an um. Shan ramkulh thlanglei Kokang hmunram chungah kahdohnak a chuak i sac ralhrang thimi an um tiah Kokang thawngzamhnak nih a langhter. Kokang hmunram Mokong pengkomh chung hmun pakhat ah a luancia June ni 29 ah kahdohnak a chuak nain thawngfiang cu kan thei kho rih lo tiah a chim. Thawng kan theihmi ah sac ralhrang lei in panga an thi tiah thawng kan theih nain thawngfiang cu kan thei rih lo tiah a chim. Kachin thawngthanhnak Kachin Wave nih June ni 29 ah Mopaw hmunram chungah rallam a sialmi sac ralhrang le Myanmar National Democratic Alliance Army MNDAA hna karlak ah kahdohnak a chuak i sac ralhrang lei in a thimi le hliam a pumi an um tiah a langhter. Kahdohnak ah Muphang khua hrambunh sac ralhrang nih MNDAA sakhan pakhat umnak hmun lei ah hriamngan in an kah bawmh hna. June thla thawk a zarhkhatnak zongah. Kokang Mokong le Lokai hmunram chung hna ah sac ralhrang nih rallam an sial caah MNDAA he an i kap tiah a langhter chih. Indaw peng ah sac ralhrang nih rallam sial in mipi an tlaihkhih hna caah ralhrial mipi a thong leng an si. Sagaing ramṭhen Indaw peng chungah sac ralhrang nih rallam sial in an luhhnawh hna caah mipi a thong leng in ral an hrial hna pinah tlaihkhih a tongmi hna zong an um tiah tualchung mi hna nih an chim. Thazaang 180 hrawng simi sac ralhrang nih June ni 28 zan ah Mungin in Indo nichuah chaklei hmunhma ah atu bantuk in an luhhnawh hna hi a si tiah tualchung mi pakhat nih KNG ah a chim. Tlaihkhih a tongmi hna cu Pingwei khuabawi le Hpapanh khuami minung panga hna an si i sac ralhrang nih an kalnak hmun paoh hna ah hruai in ralphaw ah an hman hna tiah tualchung mipi nih an chim. Indo peng ah sac ralhrang nih ralphaw in an tlaihmi hna cu a tlawm bik nihnih in thlakhat hrawng an tlaih hna hnu ah an thlah ṭhan tawn hna tiah an chim chih. Atu bantukin sac ralhrang nih luhhnawh ruangah ral a hrialmi hna khua cu Namacain khua, Pingwei khua, Auto khua, Tongkhuai khua hna an si i inn 100 an milu in a thong leng an si tiah tualchung mipi hna nih theihternak an tuah. Hi tla a hawile pahnih chanh a timh hna nakin a nunnak liammi pa ruak kawl lio a si. June ni 29 zinglei suimilam 10 tluk ah Kawlcaw tivapi ah tleirawl pathum ti chungah an tla i pahnih cu an chanh manh hna nain Vanhmun ropui ah kum 14 Lawngtlai College sang ah khuasami cu a konglam ṭial a si tiangah an hmu lo tiah theih a si. Lawngtlai College sang ah khuasami hna tleirawl pathum Andrew Lalramluahpuia kum 15, C. Lalduatsanga kum 14 le a ruak kawl cuahmah a simi Vanhmun Ropuia hna cu tiva ah thisen lak an zul hna tiah theih a si. An pathum tiva lente an i celhnak in a hawile pahnih hi ti ah an tla. A hawile pahnih chanchuah a timh hna nak ah atu bantukin a nunnak liam hi si. A hawile pahnih tu cu an pawngkam ummi Jonathan Lallianzauva nih a chanh manh hna tiah a chim. Nunnak liammi tleirawl Vanhmun ropui ah ruak hi Kawlcaw nitlaklei ram ah zan khuadei kawl dingin timhlamhnak an ngei tiah Zalen nih a langhter. Manipur buainak in Mizoram ah ralzaam in um minung 12,244 an si cang. Manipur tualchung buainak ruangah hmunhimnak kawl in Mizoram ah a rak zaammi June ni 28 tiangah minung 12,244 tluk an si cang tiah theih a si. Ralzaam an tam cemnak hmun hi Kolasib District ah siin minung 4,359 an tling cang tiah an langhter. Ralzaammi hna caah hmun 35 relief camp siampiak an si i mahka hmun cun minung 2,932 tluk an um. Micheu aa tlum lomi minung 9,312 tluk hna cu relief camp lenglei ah an um tiah theih a si. Pickup nih cycle a pah sual caah minung pakhat nunnak liam pahnih hliam an tuar. June ni 28 zan suimilam 8 tluk ah pickup motor pakhat brake rawkmi nih cycle pakhat a pah sual caah minung pakhat nunnak liam tiah theih a si. Traffic police nih an langhter ning cun pickup nih hin cycle pali hrawng a pah i cu lakah scooty cung aa citmi Zorinsanga Khumtung khua Chawnpui sang ah khuasami cu an nunnak liam tiah an chim. A hnu a phurhmi pahnih zong hliam an tuar chih tiah an langhter. Titanic tilawng zohfel dingin a kalmi hna tilawng tlau a rawkmi cheukhat an hmuh. Kum tampi ti chungah a pil cangmi Titanic tilawng zohfelnak tuah dingin ti chung lut Titan tilawng a tlau i a rawkmi cheukhat cu June ni 28 ni ah an hmuh. Ti chung lutmi Titan tilawng hme a rawkmi cu June ni 28 ni ah Canada ram nichuahlei Newfoundland State St. George lawngdinhnak lei ah aa vuan i an hmuh hi a si. Canada thantar aa tlaihmi Horizon Arctic mikawlnak tilawng nih Newfoundland State in thlanglei ti chung i meng 435 aa hlatnak ah an hmuh hi a si i cuka hmun cu Titanic tilawng a pilnak zawnka ah a si tiah AP thawngzamhnak nih an langhter. A luancia June ni 18 lio ah Atlantic Rili chungah Titanic tilawng zohfel dingin mirum le mingei minung panga hna cu rili chungah an rak lut. An luh in suimilam 1:45 hnu ah lenglei he an i pehtlaihnak a rak cat i atu bantuk in an lohtlau thai hi a si. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.